АЗА строительство компанийӗн ертӳҫине ӗҫ укҫи тӳлеменшӗн уголовлӑ майпа явап тыттарнӑ. Ҫак ӗҫе пӑхса тухнӑ майӑн суд хӑйӗн приговорӗнче ҫакна палӑртнӑ. Строительство компанийӗн ертӳҫи 72 ҫынна ултӑ уйӑх хушши 5 миллион ытла таранах ӗҫ укҫине тӳлемен. Компани ертӳҫи хӑйӗн айӑпне пӗтӗмпех йышӑннӑ. Ӗҫ укҫи парӑмне парса татнӑ. Суд Уголовлӑ кодексӑн 145 точка пӗрремӗш статйин иккӗмӗш пайӗпе айӑплӑ тесе йышӑннӑ. Ӑна 150 пин таран штраф панӑ. Каласа хӑварас пулать, ҫак статьяпа ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлеменшӗн айӑплама пӑхса хӑварнӑ. Приговор паянхи куна саккунлӑ вӑя кӗмен-ха. Ҫак уголовлӑ ӗҫе Шупашкар хулинчи Калинин районӗн прокуратури тӗрӗслев ирттернипе пуҫарнӑ пулнӑ.